Wel, noswaith dda, croeso cynnes i'r cyfarfod heno dan ofal Emyr. O'n i'n resolfen bore yma. O'n nhw'n eitha clir, nhw eisiau fi bas ymlaen cyfarchion yr eglwys yn resolfen atoch chi. Felly, fi'n gwneud hynny ac yn dymuno bendith Duw ar bob man le mae air yn cael ei brigethu yn ffyddlon heno. Yn ystod yr wythnos, cwrdd gweddi nos Fawrth fan hyn am 7:45 ac yna paned a sgwrs bwrdd i Mercher yn Nia. Nos Iau cyfle i drafod emyn ar-lein gyda Wyn a Dy Gwener paned fan hyn ac yna gyda'r nos y clybiau i'r plant a'r pobl ifanc. Mae Nadolig yn brysur agosau ac mae Lois wedi bod yn gwneud cardiau a ffosteri ar gyfer gwahodd pobl i oedfaon Nadolig ni. Os oes diddordeb gyda chi i dderbyn rhai rhywun mwyn dosbarthu nhw, yna allech chi wneud hynny. Fi'n credu os chi ar y WhatsApp capel, allech chi wneud trwy hynny neu gweld Lois rhywbryd. Cofiwch am hynny. Ac yna, bore dydd Sadwrn hefyd, mae yna gyfarfod i'r dysgwyr yn yr hyb yn Rhywbaina. Cofiwch am hynny hefyd bore dydd Sadwrn. A Sul nesaf os dwi'n mynd, bydd Emyr yn arwen ni yn y bore a'r prynhawn. Nes i'n gofio dweud, wrth gwrs, ar ôl yr oedfa, mae yna gyfle i gael paneg gyda'n gilydd. Felly pidwch rithro brant, yn ni fwynhau cymdeithas pellach. Dyna'r coeddiadau, yn ni droed yr arglwydd mewn gweddi. Arglwydd yw ni'n diolch i ti. Am y cyfle nawr i ddod ynghyd i'th addoli di. Ac i ni'n gweddio neu di symud unrhyw rwystyr, unrhyw beth sydd yn atal ni rhag dod, unrhyw beth sydd yn llenwi'n meddyliau ni. Ac arglwydd, helpa ni nawr trwy'r ysbryd glân i fod yn effro ac i roi'n sylw anhegni ni i'r hyn yn ni'n ei wneud. Arglwydd ni'n ymwybodol bod dim byd gwell gallwn ni fod yn wneud gyda'n hamser nawr yna dod i'th addoli di ac ni'n diolch i ti am yr hyn ni wedi derbyn yn barod oddi wrtho ti heddi. Diolch ti am atgoffa ni bore yma am nerth ac am awdurdod yr arglwydd Iesu Grist. Ac ni'n diolch at un i nid yn unig sydd yn gallu achau rheini sydd yn gaeth ac sydd yn byw ymysg y beddau, ond un nath i gael ei gaethiwo ei hun. Un nath cael ei roi ei hun yn y bedd. O arglwydd, ni'n diolch i ti bod y bedd methu i ddale a bod e wedi concro marwolaeth yn ei atgyfodiad. O Dduw, ni'n gweddio nawr wrth ni canu a gaddoli gyda'n gilydd a byddwn ni'n dathlu yr un sydd wedi cymryd ein pechodau ni. Sydd wedi concro angau ac sy'n nawr yn eistedd ar dy feheilawd di. Yr enw sydd uwchlaw pob enw. Yr un mae rhaid i bawb plygu glin iddo fe. Arglwydd derbyn yn addoliad. Un brenin mawr, yr arglwydd Iesu Grist. Am bod ni'n dod yn ei enw fe. Amen. Ni'n mynd i feddwl tipyn heno am y Beibl fel gair Duw. Ac felly, wrth i ni ganu i ddechrau, ni'n mynd i weddio arglwydd tyrd a llefara di, wrth i'n geisio bara dy sanctaidd air. Plana'r gwir yn ein calonau'n ddofn, traws newidio ni ar dy ddelw. Ni eisiau clywed llais Duw yn siarad â ni trwy ei air heno'n ymwneud â ni, yn gweithio yno ni. Felly, nhw'n ni sefyll, nhw'n ni ganu a ceisio Duw mewn gweddi wrth i ni ganu'r geiriau yma dyn gilydd. Arglwydd tyrd a
mynd i droi heno at y llythyr at yr Hebreaed. Ac siwr o fod am y tro ola am spel fach. Achos ni yn dod i ddiwedd rhyw adran heno. Ac gyda'r Nadolig a phopeth yn prysur agosau, falle nawn ni gael seibiant o'r llythyr tan y flwyddyn newydd. Ond lle ni arni ar y foment, ni yn yr adran yma sydd fel petai di bod yn cymharu Iesu gyda Moses. Ac yn dangos, fel mae'r awdur yn gwneud dro ar ôl tro, fod Iesu yn well, fod Iesu yn rhagori ar Moses. A wnaethon ni weld tro diwetha, pythefnos yn ôl, fod yr awdur yn ffocysu'n arbennig ar y syniad yma o orffwys. Hynny oedd Moses yn dod â'r bobl allan o'i caethiwed, allan o'r Aifft, i wlad yr addewid, ond oedd e ddim yn gallu rhoi gorffwys go iawn. Chi'n cofio, os o'ch chi yma falle, wnaethon ni weld yn dod syniad yna o orffwys nôl yn Genesis, hanes y creu, a Duw yn fel petai'n dweud, dyma chi angen, dyma fi di bwriadu ar eich cyfer chi. Ond bod cael cyflawniad hynny dim ond yn dod trwy ffydd yng Nghrist. Wel, ni'n parhau yn yr un adran, ar un thema, a wnaethon ni edrych ar y mwyafrif o'r adnodau yma ni'n mynd i'w darllen tro diwetha. Heno, jyst canolbwyntio ar ddwy adnod, sef Hebreaed 4 ac adnodau 12 ac 13, lle mae'r sylw mynd at air Duw, at y Beibl te. Ac be ni'n mynd i feddwl am heno yw sut mae Duw yn rhoi gorffwys i ni trwy'r gair. Neu sut mae Duw yn defnyddio ei airau mwyn i ni brofi gorffwys. Wel, gyda chi ni ddarllen, fi'n mynd i ddarllen o benod 3 adnod 7 ymlaen i fewn i benod 4. Dyma air Duw. Gan hynny, fel y mae'r ysbryd glân yn dweud, heddiw, os gwrandewch ar ei lais, peidiwch â chaledych calonnau, fel yn y gwrthryfel, yn nidd y profi yn yr anialwch, lle o gosododd eich hynafiaid fi ar brawf am profi, ac y gwelsant fy ngweithredoedd am 20 mlynedd. Dyna pam y digiais wrth y genhedlaeth honno, a dweud maent yn wastad yn cyfeiliorni yn ei calonnau, ac nid ydynt yn gwybod fy ffyrdd. Felly, tyngais yn fy nig, ni chant fyth ddod i mewn i'm gorffwysfa. Gwyliwch gyfeillion, na fydd y neb ohonoch byth galon ddrwg anghrediniol i beri iddo gefni ar y Duw byw. Yn hytrach calonogwch eich gilydd bob dydd tra gelwyr hi yn heddiw, rhag i neb ohonoch gael ei galedu gan dwyll pechod. Oherwydd yn gyd gyfranogion a Christ, os glynwn yn dyn hyd y diwedd wrth ein hyder cyntaf. Dyma'r hyn y mae'r ysgrythyr yn ei ddweud, heddiw, os gwrandewch ar ei lais, peidiwch a chaledych calonnau fel yn y gwrthryfel. Pwy felly a glywodd ac a wrthryfelodd wedyn, ond nid pawb oedd wedi dod allan o'r Aifft dan arweiniad Moses, ac wrth bwy y digiodd ef am 20 mlynedd, ond nid wrth y rhai a bechodd, y rhai y syrthiodd ei cyrff yn farw yn yr anialwch. Wrth bwy y tyngodd na chaid fyth ddod i mewn i'w orffwysfa, os nad wrth y rhai a fi yn anifydd. Ac rydym yn gweld mae o achos anghrediniaeth y methasan ddod i mewn. Gochelwn felly rhag i neb ohonoch fod wedi eich cau allan megis. A'r addewid yn aros y cawn ddod i mewn i'w orffwysfa ef. Oherwydd fe gyhoeddwyd y newyddion da yn wir i ni fel iddynt hwythau.
Ond ni by'r gair a glwsant o unrhyw fydd iddynt hwy, am nad oeddent wedi ei huno mewn ffydd a'r sawl oedd wedi gwrando ar y gair. O ble gyd na ni? Y rhai sydd wedi credu, sydd yn mynd i mewn i'r orffwysfa. Yn unol â felly tyngais yn fy nig, ni chant fyth ddod i mewn i'm gorffwysfa. Ac eto roedd ei waith wedi ei orffen ers seiliad y byd. Oherwydd mae gair yn rhywle am y seithfed dydd fel hyn, a gorffwysodd Duw ar y seithfed dydd oddi wrth ei holl waith. Felly hefyd yma, ni chant fyth ddod i mewn i'm gorffwysfa. Felly, gan ei bod yn sicr, y bydd rhai yn cael dod i mewn iddi, a chan fod y rhai y cyhoeddwyd y newyddion da iddynt gynt heb ddod i mewn oherwydd anifyddod, a mae ef drachefn yn pennu dydd neilltuol, sef heddiw. Gan lefaru trwy ddafydd ar ôl cymaint o amser, fel y dyfynwyd o'r blaen, heddiw os grandewch ar ei lais, peidiwch a chaledych calonau. Oherwydd petai Joshua wedi rhoi gorffwys iddynt, ni byddai Duw wedi sôn ar ôl hynny am ddiwrnod arall. Felly, y mae gorffwysfa'r saboth yn aros yn sicr i bobl Dduw. Oherwydd mae pwy bynnag a ddaeth i mewn i'w orffwysfa ef yn gorffwys oddi wrth ei waith. Fel y gorffwysodd Dduw oddi wrth ei waith yntau. Gadewch i ni ymdrechu felly i fynd i mewn i'r orffwysfa honno rhag i neb syrthio o achos yr un math o anifyddod. A mae gair Duw yn fyw a grymus. A mae'n llymach na'r un cleddyf dau finiog ac yn treiddio hyd at wahaniad yr enaid a'r ysbryd, y cymalau a'r mer. Ac mae'n barnu bwriadau a meddyliau'r galon. Nid oes dim a greuwyd yn guddiedig o'i olwg, ond y mae pob peth yn agored ac wedi ei ddinoethi o flaen llygaid yr un, yr ydym ni i roi cyfrif iddo. Amen. Amen. Diolch i Dduw. Am ei air. Nawr ni weddio fy'n gilydd. Nawr ni geisio Duw mewn gweddi. O arglwydd, i ni'n diolch dy bod ti yn llefaru heno. Ni'n diolch bod ni'n dod at Dduw sydd yn Dduw byw ac yn Dduw sydd yn bresennol ac yn Dduw sydd wedi datguddio ei hun ac yn Dduw sydd nawr yn siarad â ni trwy ei air. Arglwydd, diolch i ti heno bod dim angen i ni ddyfalu pa fath o Dduw wyt ti, bod dim angen i ni rhyw ymbalfalu yn y tywyllwch, yn trial gweithio allan dros don ni'n hunan pwy wyt ti a sut gallwn ni nesau at y ti. Ni'n diolch bod ti wedi siarad, ti wedi dangos y pethau yma i ni. Arglwydd, ni'n diolch heno fod yna orffwysfa i'w gael. A dy fod ti eisiau ni brofi'r gorffwys yna, ac yn wir ti'n dod a'r gorffwys yna i ni trwy dy air di. O arglwydd, felly ni'n gweddio eto fel i ni wedi canu'n barod arna ti, arglwydd tyrd, llefara. Llefara arglwydd. Ni yma ger dy fron di ac yn dweud i ni'n gwrando. I ni'n gwrando ac yn eisiau clywed arglwydd.
ni'n gwrando, ni eisiau gwybod beth sydd gen ti i'w ddweud wrtho ni. Ni'n gwrando ac ni eisiau gweld mwy ohono ni'n hun heno, pwy ydyn ni, a eisiau gweld y gwir amdano ni. Ni'n gwrando arglwydd a ni eisiau gwybod mwy am Iesu a'r hyn mae e wedi wneud. Arglwydd, siarad felly, osgweli di fod yn dda. Dad, i ni'n gweddio am ein teuluoedd ni ac am ein ffrindiau ni. Am bawb i ni'n dod i'w cyswllt nhw fel eglwys arglwydd. I ni'n gweddio dros ein dinas ni, a'n gwlad ni, yn gofyn i ti roi clistiau i bobl i wrando. Arglwydd, wrth i ni fel eglwys geisio rannu'r newyddion da yma. Ac arglwydd wrth i eglwysi eraill gwneud eu gwaith nhw. Arglwydd, dros yr wythnosau nesaf yma, wrth i wahanol gwahoddiadau ac falle cylchgronau neu wrth i fideos ar y we ac pob math o gyfryngau eraill wrth i'r efengyl fynd allan yr newyddion da yma am yr arglwydd Iesu. Arglwydd siarad. A wneud i siarad mor glir a mor bwerus gyda phobl bod nhw ddim yn gallu danwybyddu di. Bod nhw ddim yn gallu peidio a gwrando ag ymateb. Osgweli di fod yn dda. Arglwydd trig ar hael. Ni'n gwybod fel pobl ein tueddiad ni yw i roi yn bysedd yn ein clustia ni arglwydd. Ni'n fyddar a ni ddim eisiau clywed yr hyn sydd gen ti i'w ddweud. Arglwydd, a wneud i dorri trwodd. Yma heno arglwydd, yn ein bywydau ni. Ac arglwydd, yn y bobl o'n cwmpas ni, osgweli di fod yn dda. Arglwydd, clyw ein gweddi ni, felly. Ni'n cyflwyno'n hunan i ti fel eglwys. Dad, ni'n dal i ofyn am arweiniad i'r dyfodol. Arglwydd, ni'n gweddio am ein perthynas ni a'n gilydd a'n cariad ni at ein gilydd. Ro undod i ni. Gwna ni'n un yng Nghrist, arglwydd. Gad i'n cyfarfodydd ni ac i'n sgyrsiau ni yn amser ni gyda'n gilydd. Gad iddo fe fod yn fan o orffwys. Lle mae dy bresenoldeb di yn amlwg. Yn amlwg i ni ac i'r bobl o'n cwmpas ni. Arglwydd, trig ar ha wrthyn ni felly. Ro'n nerthu ni. Arglwydd, wneud i symud unrhyw flinder a wneud i symud unrhyw bryderon. Arglwydd, a wneud i symud unrhyw ddylanwad ysbrydol drygionus o'r lle yma. Ac arglwydd, trwy dy air di nawr, gweithio yno ni. Cyflawna dy waith di, gogoniant i ddenw mawr di dy hun. Amen. Amen. Ni'n mynd i ganu emyn byr, syml, ond hyfryd 284. Dyma feibl annwyl Iesu. Dyma rodd dy heilaw Duw. Mae'r Beibl yn rodd i ni, mae'n byth gwerthfawr, mae'n drysor. Pam? Wel, dengys hwn y ffordd i farw. Dengys hwn y ffordd i fyw. Dengys hwn y golled erchyll gafwy draw yn hedyn. Rwy'n ni, mae'r Beibl yn dangos i ni beth yw'n problem a maint ein problem. Ond dengys hwn y ffordd i'r bywyd. Ond dangos yr ateb i ni yn dydi, trwy adnabod Iesu Grist. Nawn ni sefyll i ganu dyn gilydd.
Fel wedes i, eisiau ni ffocysu heno ar y ddwy adnod yna. Mae'n un ystyr, maen nhw'n sefyll ar ei pen ei hun, ac eto wrth gwrs maen nhw'n dod fel rhyw ddiweddglo neu chafbwynt i'r adran yma am orffwys. Gwnewch chi fi ddarllen y geiriau eto, Hebreaed 4, 12 ac 13. Mae gair Duw yn fyw a grymus. Mae'n llymach na'r un cleddyf dau finiog, ac yn treiddio hyd at wahaniad yr enaid a'r ysbryd, y cymalau a'r myr. Ac mae'n barnu bwriadau a meddyliau'r galon. Nid oes dim a greuwyd yn guddiedig o'i olwg, ond mae pob peth yn agored. Ac wedi ei ddinoethi o flaen llygaid yr un, yr ydym ni i roi cyfrif iddo. Nawr, fi ddim eisiau ailadrodd gormod o yr neges ddiwethaf, ond rhaid ofyn oedd rhywun ddim yma, neu os ych chi wedi anghofio, be wnaethon ni weld yn yr adnodau blaenorol yw yr syniad yma o orffwys. A wnaethon ni weld fod e'n thema amlwg. Mae'n amlwg yn y Beibl, mae'n amlwg yn yr emynau i ni canu. Mae'r Beibl yn llawn sôn am gorffwys, am heddwch, am shalom, tangnefedd. A fe glywon ni yn do, fi wedi sôn am y peth yn barod, reit nôl ar ddechrau y Beibl, hanes y creu, ar ôl gorffen y gwaith yna o greu, be mae Duw yn greu? Wel, mae'n gorffwys. A'r yn yr hanes yw, does dim sôn am ddiwedd y diwrnod yna. Yr awgrym yw fod yr gorffwys yna'n rhywbeth oedd i barhau, rhywbeth oedd ddim i stopio. Duw a'i bobl mewn perthynas perffaith a'i gilydd, yn byw ac yn gweithio, ond yna'n gorffwys ac yn mwynhau cwmni i gilydd. Dyma pam ni wedi cael ein creu. Ond wrth gwrs, mae'r cwymp i bechod yn tarfu ar hynny. A beth oedd hi ar hynny ers i Addag Efa anifuddhau a gwrthryfela yn erbyn Duw, i ni wedi colli y gorffwys yna. Okay? Mae pechod yn effeithio ar ein gwaith ni, ond mae'n effeithio hefyd ar ein gallu ni i orffwys. Ac beth oedd hi ar hynny, i ni fel petai wedi bod yn chwilio, yn trial ffeindio'n ffordd i nôl i fewn i'r ardd, yn trial ffeindio'n ffordd yn nôl at Dduw. A felly ni'n chwilio am orffwys mewn pob math o lefydd a just methu ffeindio fe. Ni'n chwilio am bodlonrwydd yn ein teuluoedd ac yn ein gwaith ac yn ein dillad, yn ein cartrefi, yn yr holl pethau yna. Mae'r byd yn chaso ar ei holen nhw, a falle bod chi wedi bod yn chaso ar ei holen nhw, ac eto o hyd ni'n dod nôl i'r casglu, wel, dyw e ddim yn ddigon. Fi wastad eisiau mwy. Mae gen i'r pethau yma, ac eto dyw e ddim yn fy modloni, dyw e ddim yn dod â gorffwys. Mae'r dyfyniad enwog yna fi'n dyfynu yn gyson, fi'n gwybod Austin Sant yn dweud yn dydi am Dduw, restless until we find our rest in thee. Na'r pwynt yn dyfa. Ni angen gorffwys, mae'r gorffwys yna dim ond i'w gael yn niw, a ni methu cael y gorffwys yna drosto ni'n hun. Felly pa obaith sydd? Wel, mae Duw yn camu fewn yn dydi. Yn llythrenol, mae'n camu fewn i'w greadigeth. Mae Duw yn dod yn ddyn ymherson yr arglwydd Iesu Grist. A mae Iesu'n dod, a glywon ni bore yma'n dod, amdano fe, yr un sy'n gallu tawelu'r stormydd, a fe, yr un sy'n gallu bwrw allan y cythreiliau, fe sy'n gallu codi'r meirw. Ac fe yr un sy'n gallu dweud wrth bobl, dewch ata fi. Pawb sy'n blinderog ac yn drwm llwythog am i arof o'r ffwysfa i chi. Iesu yw'r unig un sy'n gallu rhoi gorffwys i'n heneidiau. Dyna welon ni tro diwetha, trwy Iesu, i ni'n gallu stopio gweithio.
Ni'n gallu stopio trial ennill maddeiant a stopio trial ennill cariad Duw. Ni'n gallu gorffwys yng Nghrist a dweud mae e'n ddigon. Gorffwys ynddo fe a be mae e wedi wneud. Gorffwys yn y ffaith fod e ar y groes wedi dweud gorffennwyd. Mae Cristnogion i fod yn bobl sy'n gallu gorffwys. Yn wir, dim ond y Cristion all orffwys mewn gwirionedd. A felly mae'r eglwys i fod yn fan o orffwys. Bob dydd Sul, ni'n dod at ein gilydd, dydd cynta'r wythnos, ond y diwrnod yma o sabodd, y diwrnod yma o orffwys. Na'r lle ni'n cael y gorffwys yna, wel, ie yn yw, wrth gwrs. Ac ie yng Nghrist, wrth gwrs, ni wedi gweld hynny'n barod. Ond sut mae Duw yn rhoi hynny i ni? Sut ni'n profi hynny? Sut mae Duw yn ymwneud â ni? Wel, mae'n ymwneud â ni trwy ei air yn dydy yn nerth yr ysbryd glân. Dyna mae'n gwneud fan hyn i'r Hebreaed. Heddiw, gwrandewch. Heddiw, clywch ei lais. Mae'n siarad â chi heddi a mae'n siarad gyda ni. A felly, dwi ddim yn syndod, mae beth ddylse fod yng nghanol bywyd ac addoliad eglwys yw y gair. Y gair yma, achos dyma sut mae Duw yn siarad â ni. Dyma sut mae Duw o wythnos i wythnos ac o ddydd i ddydd yn rhoi gorffwys i ni. Gobeithio heno na ni weld chydig o sut mae hynny'n digwydd. Felly'r peth cyntaf sydd eisiau ni weld am y gair yma yw fod e'n air sy'n rymus a byw. Iawn, mae'n air sydd yn rymus a byw. Adnod 12, mae gair Duw yn fyw a grymus. Hynny yw, mae'n bwerus. Ond mae'n fwy na just pŵer, chi'n gweld. Hynny yw, chi'n gallu darllen llyfr, chi'n gallu darllen nofel, chi'n gallu darllen barddoniaeth, chi'n gallu darllen rhyw araith, a mae'r geiriau yna'n bwerus. Maen nhw'n gallu'ch symud chi, mae'r syniadau ynddyn nhw'n gallu'ch cyffroi chi. Peidiwch meddwl mae jyst dyna yw'r Beibl. Mae'n rymus ydy, ond mae'n fwy na hynny, mae'r gair yma yn air byw. Mae Duw ar waith trwy ei air. Mae Duw yn siarad. Dyw e ddim jyst bod e wedi siarad, mae yn siarad trwy ei air. Heno. Pan chi'n agor eich Beibl ac yn darllen y geiriau yma, pan chi'n rhoi falle copi o'r Beibl i rywun, neu testament newydd i rywun, chi'n rhoi rhywbeth pwerus. Yn un ysych, chi'n rhoi rhywbeth peryglus, mae fel stick o dynamite sydd yn barod i ffrwydro. Pam? Achos mae'r llyfr yma'n unigryw. Dyw e ddim fel unrhyw llyfr arall. Nawr, nes I gyffwrdd ar hyn tro diwetha yn gyflym. Hynny yw, ni'n gweld rhywbeth o hyn yn y ffordd mae'r awdur yn sôn am gair Duw, yn dydyn ni? Chi'n cofio, nes I bwyntio mas, pennod 4 adnod 7, mae'n dweud fod Dafydd yn siarad. Wrth gwrs, dyfynnu salm mae e, un o salmau Dafydd, a felly mae'n wir yn dydy, chi'n agor y Beibl a geiriau pwy ydyn nhw? Wel, Dafydd, neu Moses, neu Pedr a Paul ac yn y blaen. Ie, geiriau dynol. Ond chi'n cofio ar yr un pryd, wnaethon ni weld pennod 3 adnod 15, dyma'r hyn mae'r ysgrythyr yn ei ddweud. Hynny, mae'r geiriau yma gan bobl, go iawn, pobl hanesyddol, maen nhw wedi cael ei ysgrythuro, maen nhw wedi cael ei ysgrifennu lawr, maen nhw wedi cael ei cofnodi a'i gwarchod a'i pasio mlaen. Dyn nhw ddim jyst i'r amser yna, maen nhw ar gyfer eraill. Ac yna, ar ben hynny, pennod 3 adnod 7, gan hynny fel mae'r ysbryd glân yn dweud. Yna'r pwynt yn dyfa. Mae Duw, yr un nath weithio yn Dafydd, yr un nath
sicrhau fod y gair yna'n cael ei ysgrifennu lawr a'i basio ymlaen, mae'r Duw yna trwy ei ysbryd glân yn siarad. Nid gair marw yw hwn. Nid gair ar gyfer y gorffennol. Nid syniadau a doethineb dynol. Mae Duw wedi siarad. Ond mae Duw yn siarad. Mae'r gair yma'n rymus ac yn fyw. Ni'n trio meddwl sut i gyfleu hyn ar darlun fath, ond dwi ddim yn darlun gwych, ond falle bod e'n help. Chi erioed wedi gwylio ffilm, ac yn y ffilm, neu'r rhaglen teledu, mae un o'r cymeriadau yn dod o hyd i lythyr. A maen nhw'n pigo lan y llythyr, a maen nhw yna'r cymeriad yn dechrau darllen y llythyr. Okay? Ond i chi adre'n gwylio ar y teledu, chi methu gweld beth sydd yn y llythyr. A yn hytrach na cael y person i ddarllen y mas, be mae'r pobl yn neud yw maen nhw'n rhoi fel llais dros i bennau. Llais y person nath ysgrifennu'r llythyr, a chi'n clywed i llais nhw yn siarad wrth i'r person darllen. Chi wedi gweld rhywbeth fel yna? Wel, hynny yw, mae'n ddarlun gwan, ond mewn ffordd mae'n rhywbeth tebyg yn digwydd fan hyn. Pan ni'n agor llythyr at yr Hebreaed, ni'n darllen geiriau nath berson ei ysgrifennu, ond ar yr un pryd, ni'n clywed llais Duw. Llais yr arglwydd Iesu Grist. Pan mae gair Duw yn cael ei ddarllen, a pan mae'n cael ei esbonio yn ffyddlon, ni'n clywed llais Crist. Does na ddim byd tebyg i hwn. Chi'n gweld? Fe nath yr ysbryd glân anadlu allan, fe wnaeth ysbrydoli yr awduron gwreiddiol a sicrhau bod nhw yn ysgrifennu yn eu harddilliau gwahanol, yr genres gwahanol, ieithoedd gwahanol, cyd-destunau gwahanol, ac eto trwy gwaith yr ysbryd glân, mae union y geiriau o Duw yn bwriadu yn cael ei hysgrifennu lawr. Ond nawr heno, wrth i ni agor y tudalennau yma, ac wrth i ni ei darllen nhw, mae'r un ysbryd a'r waith yno ni. Mae'r un ysbryd yn taflu goleuni ar y gair, yn goleuo ein deall ni, ac yn cynhesu ein calonau ni, ac yn rhoi ffydd i ni i gredu'r gair. Ni'n siŵr bod ni'n gyd i cael y profiad yma. Mae'n gallu digwydd bob tro ni'n agor y Beibl, diolch beth, ond chi wedi cael y profiad yna lle chi'n agor y Beibl, chi'n darllen rhyw darn, rhywbeth chi wedi darllen troion o'r blaen, ond mae yna rhywbeth yna, mae'n cyffwrdd chi o'r newydd. Rhywbeth chi erioed i sylwi arno fe, mae'n taro adre. Siwr chi'n esbonio hynny? Gair Duw yw e, mae'n fyw a mae'n rymus. Neu, chi'n agor y Beibl a falle bod chi'n dilyn rhyw drefn, dilyn rhyw batrwm o ddarllen dyddiol ac weithiau mae'n gallu bod yn galed yn dydy, ond na fe chi'n stico iddo fe'n ddisgybledig, ac yna un dydd chi'n agor y gair a chi'n darllen y gair yma a just trwy rhyw gyd-ddigwyddiad rhyfedd. Mae'r union geiriau chi'n darllen. Mae fel bullet, sniper, syth i fewn i'ch sefyllfa chi. Sut chi'n esbonio hynny? Wel, achos mae'r gair yma yn rymus ac mae e yn fyw. Achos mae gennym ni Dduw byw sy'n siarad trwy ei air. Nawr, os yw hynny'n wir, sut ddylswn ni ymateb i'r gair? Wel, fe ddylswn ni fod yn trwytho ein hunan yn y Beibl. Ond dylswn ni. Pan chi'n ystyried yr trysor yma, a'r potensial, a'r pŵer, a pan chi'n ystyried mae dyma sut mae Duw wedi drefnu, neu un o'r prif ffyrdd mae wedi trefnu i weithio yn ein bywydau ni, dylswn ni fod eisiau darllen hwn mwy a mwy a mwy.
Os y'n ni'n rieni, fe ddylsyn ni fod yn sicrhau bod ein plant ni yn cael pob cyfle posib i glywed y gair mor aml a gallwn ni. A fe ddylsyn ni fod yn hyderus yn y gair. Chi'n am weithiau? Ydy Duw wir yn gallu siarad? Chi ddim yn siŵr beth i ddweud wrth rhywun, falle yn teimlo rhywun embarrass, ddylsyn ni rannu hwn gyda nhw. Na, mi eisiau ni fod yn hyderus yn y gair. Dros yr wythnosau nesaf, dros y Nadolig nawr, chymod, bydd y temptasiwn yna i ddefnyddio pob math o bethau. A mae'n iawn, chymod, wrth gwrs, ni eisiau cynnig mince pies i bobl. Ni eisiau defnyddio pethau sydd yn apelio, wrth gwrs, does dim byd yn bod ar hynny. Ond mae eisiau ni beidio ac anghofio, beth sy'n mynd i newid bywydau? Ond nid mince pies. Beth sy'n mynd i newid bywydau bobl? Y gair. Y gair yma sydd yn rymus ac yn fyw yma. Duw yn dweud yn dydy am ei air, bydd e ddim yn dychwelyd ato fe'n ofer. Pan mae'r gair yn mynd mas, mae'n cyflawni pethau. Mae'n cyflawni'r hyn mae Duw wedi ei bwriadu. Felly, be mae Duw yn bwriadu? O fan hyn, gynnoch ni symud ymlaen i'r pwynt nesaf. Y peth nesaf fi eisiau ni weld am y gair yma yw bod y gair yma yn torri i'r byw. Yr gair yma'n gallu'n torri ni i'r byw. It cuts to the quick. Adnod 12. Mae gair Duw yn fyw a grymus. Mae'n llymach na'r un cleddyf dau finiog ac yn treiddio hyd at wahaniad yr enaid a'r ysbryd, y cymalau a'r myr. Ac mae'n barnu bwriadau a meddyliau'r galon. Mae'r awdur yn defnyddio'r darlun yma nawr i ddisgrifio gair Duw. A'r darlun mae'n defnyddio yw fel cleddyf. A mae rai yn meddwl bod e'n sôn am fel cleddyf dau finiog, hynny yw double-edged, achos bod y gair yma'n gallu cyflawni dau beth. Mae'n gallu achub, neu mae'n gallu condemnio. Mae'n gallu dod â bywyd, neu mae'n gallu dod â marwolaeth. A mi'n credu bod yna rhywbeth am hynny. Felly, am y tro, ni jyst mynd i feddwl am y peth cyntaf, elfen positif, a nhw'n ni ddod at yr agwedd arall efo'r pwynt ola. Okay? Be sy'n digwydd wrth i bobl clywed gair byw, pwerus Duw? Wel, mae'n torri ni. Mae'n ein trywanu ni. Mae'n ein chwilio ni. Mae'n llymach na'r un cleddyf dau finiog ac yn treiddio hyd at wahaniad yr enaid a'r ysbryd, y cymalau a'r myr. Os dim eisiau poeni'n ormodol am yr disgrifiad yna, os dim eisiau mynd yn rhy llythrenol, y pwynt yw, mae dyma'r peth mwyaf siarp gallwch chi ddychmygu. Hynny yw, os cyllell siarp dych chi, mae'n rhywbeth satisfying iawn am gyllell siarp. Okay? Fi'n un o'r bobl sadn os i weithiau na i wylio fideos o bobl ar-lein yn hogi cyllell. Right? Yn cymryd cyllell hollol dull ac yna maen nhw'n defnyddio rhyw garreg a wedyn defnyddio rhyw garreg arall a carreg gwell a wedyn defnyddio lledr a maen nhw'n polish o fe ac yn y diwedd mae'r gyllell yma mor siarp. Mae'n gallu torri slices teneuau o tomato. Mae'n rhywbeth mor wych am hynny. Ac wrth gwrs, mae modd, mae gwyddonwyr yn gallu creu'r pethau yma sydd yn gallu spliti atom a rhywbeth fel yna. Hynny yw, treiddio'n ddofn, torri pethau, agor pethau mas. Ond pwynt yr awdur yw, does na ddim byd mor siarp a gair Duw. Achos mae hwn yn gallu agor popeth amdano ni, na'r pwynt. Mae'n gallu agor ein calonau ni. Mae'n gallu agor ein meddyliau ni. Mae'n gallu agor ein henaid ni mewn ffordd. Mae'n gallu cyrraedd
Y rannau dyfnaf ohono ni, yr rannau mwyaf cuddiedig ohono ni. A ie, fel glywon ni bore yma, rannau mwyaf tywyll ohono ni. A mae'n gadael ni'n agored. Pan ni'n clywed y gair yma. Ie, pan ych chi'n darllen yr gyfraith, ac yna'n mynd mlaen i'r proffwydi, a pan ych chi'n darllen yr ysgrifau eraill, ac yna chi'n cyrraedd y Testament Newydd, a chi'n darllen yr Efengylau ac yr epistolau a'r ysgrifau eraill, a beth sy'n digwydd yn yr pethau hynny i gyd? Beth sy'n digwydd dro ar ôl tro? Wel, mewn ffyrdd gwahanol efallai, mae'r gair yn ein chwilio ni. Mae'n datgelu sut rai ydyn ni. Yn dangos ni yng ngoleuni Duw. Sut mae'n gwneud hynny? Wel, achos yn y gair ysgrifenedig yma, pwy ni'n cwrdd? Wel, ni'n cwrdd ar gair tragwyddol, ni'n cwrdd ar arglwydd Iesu Grist, yn dyn ni. A felly dyna ddylse fod yn digwydd pan ni'n darllen y Beibl, a pan mae'r Beibl yn cael ei esbonio i ni. Mae'r gair yn dangos i ni sut ydyn ni go iawn. Mae'n dangos ein methiannau ni a'n gwendidau ni. Mae'n dangos i ni ein hangen am waredwr. Na'r stori o'r dechrau i'r diwedd yn y Beibl. Os ych chi'n mynd at y Beibl yn gobeithio i gael rhyw fath o self-help guide neu 12 positive thoughts for today, chi'n edrych yn y lle wrong. Okay, mae yna bethau yn helpu ni, a mae yna bethau positif peidiwch cael ddeall, ond nid yna pwrpas y gair yma. Be mae'r gair yma'n trial i'w wneud yw dangos i ni, bod ni angen help, bod ni angen gwaredwr. Mae'n dangos ni fel ydyn ni yn enaid ac ysbryd, y cymalau a'r myr, y person cyfan. Mae'n dangos ein meddyliau ni, ein gweithredoedd ni, a nid jyst be ni'n gwneud, ond pam bod ni'n gwneud e. Mae Duw trwy ei air yn dangos i ni bod ni wedi gwrthryfela ni erbyn e. Mae'n dangos i ni bod ni'n hunan gyfiawn. A mae'n dangos i ni bod ni'n rhagrythwyr. Mae'n dangos bod ni'n anifydd. A mae hynny'n boenus. Mae hynny, neu fe ddylse hynny, ein torri ni i'r byw. Pan ni'n darllen y gair, pan ni'n clywed am be gollon ni yn Eden. Pan ni'n clywed am y Duw sanctaidd yma, wedyn yn gweld yn hunan yng ngoleuni hynny, fe ddylse fe ein torri ni i'r byw. Mae'n enghraifft wych o hyn yn Actau Pennod 2. Actau 2, 37, mae Pedr wedi bod yn pregethu, mae wedi bod yn agor y gair, yn cymhwyso y gair i'r dorf, ac ar ddiwedd ei bregaeth e, mae'r bobl yma sydd wedi bod yn gwrando ar gair Duw. Beth sy'n digwydd iddyn nhw? Pan glywsant hyn, fe'i dwys bigwyd yn ei calon. A gofyn, beth awn nawn ni gyfeillion? Gai ofyn, ydych chi wedi profi unrhyw beth tebyg i hynny? Fi'n gobeithio bod chi wedi. Nid achos bod fi'n dymuno drwg i chi, na, y gwrthwyneb. Gweld y pwynt yw, mae'r gair yma sydd fel cleddyf llym daifiniog, yr cleddyf yma sy'n gallu torri ni i'r byw, mae e fel scalpel yn llawfeddyg, y surgeon. Mae llawfeddyg yn torri pobl, yn dydy? Dwi ddim yn trio brifo nhw. Dwi ddim eisiau ei gadael nhw mewn poen. Nid dyna'r bwriad o gwbl, na. Na, mae'n torri mwyn gwneud lles. Pan mae llawfeddyg yn torri rhywun ar agor, maen nhw'n gwneud hynny
mwyn dangos ac agor lan y rhannau hynny sydd efallai yn pydru, y rhannau hynny sydd yn aflan, y rhannau hynny sydd angen cael eu trin a'i torri i ffwrdd mwyn gadael y person yn gyflawn. 'Na'r pwynt. Dyna mae Duw yn gwneud trwy ei air. Mae'n dangos sut rai ydyn ni. Pam? Wel, mwyn dod â gorffwys i ni. 'Na'r pwynt. Be mae'r awdur wedi bod yn trial gwneud fan hyn wrth ddyfynnu o Psalm 95? Be mae wedi bod yn gwneud wrth rybuddio nhw dro ar ôl tro? Gwyliwch eich hun, chwiliwch eich calonau. Dwi ddim yn trial brifo nhw, mae'n trial helpu nhw. Mae Duw yn ein clwyfo ni trwy ei air, ond mwyn ein iachau ni. Mae'n dangos ein pechod i ni am ei fod eisiau maddau i ni. Mae'n dangos ein gwendid fel bod ni'n stopio ymddiried yn o'n ni'n hun, yn ein gallu ni a'n gweithredoedd ni, a gweld mae dim ond un person fi'n gallu dibynnu arno fe, sef Iesu Grist. Trwy ei air, mae Duw yn dangos i ni, bod gennym ni le i boeni, mae dyn ni reswm i ofni, mae yna bethau ofnadwy yn ein gwynebu ni, mae marwolaeth, ag barn, ag uffern. Ond mae Duw eisiau ni weld hynny mwyn rhoi gorffwys. Mwyn i ni ei geisio fe tra gellir ei gael. Mae'n gwneud hynny wrth i ni ddarllen yn bersonol. Mae'n gwneud hynny wrth i ni ddod gyda'n gilydd o dan sŵn y gair, a mae eisiau ni wneud hynny i'n gilydd hefyd. Chi'n cofio'r anogaeth yna, nes i gyfeirio ato fe tro diwetha, pennod 3, adnod 13, calonogwch eich gilydd bob dydd, tra gelwyr hi yn heddiw, rhag i neb ohonoch gael ei galedu gan dwyll pechod. Mae Paul yn sôn, ydy cyfarchwch eich gilydd. Bydde ni air Duw breswylio onoch yn ei gyfoeth, rannwch y gair. Mwyn i'r gair wneud ei waith yn ein plith ni. Mae Duw eisiau torri allan ohono ni unrhyw beth sydd yn mynd i rwystro ein gorffwys ni. Unrhyw beth sy'n mynd i'n gwahanu ni oddi wrtho fe. Wrth gwrs, dyn ni ddim wastad yn ymateb yn gywir, ydyn ni. A felly mae yna rhywbeth ola sydd rhaid i ni weld. Rybydd arall gan yr awdur fan hyn. Trydydd pwynt felly. Dyma'r gair sydd yn barnu y meirw a'r byw. Dyma'r gair sy'n barnu y meirw a'r byw. Mae yn gleddyf llym dau finiog. A mae'n bosib i berson clywed y pethau i ni wedi bod yn clywed heno. Mae'n bosib i berson ddarllen y gair a cael ei cyflwyno gyda'r gwirionedd o sut mae hi arnyn nhw a sut un yw Duw a beth yw canlyniadau pechod a'r holl bethau hynny, a mae'n bosib i berson i galedu ei calon nhw. A dwi ddim fod y gair yn wan neu'n ddiymadferth, na, ond mae'r person yma trwy ei hanefuddod yn gwrthsefyll ac yn gwrthryfela. Ac unwaith eto, mae rhaid i ni sylweddoli, os mae dyna'n sefyllfa ni heno, ni mewn perygl. Rwyndewch eto ar adnod 13. Nid oes dim agreiwyd yn guddiedig o'i olwg, ond mae pob peth yn agored ac wedi ei ddinoethi o flaen llygaid yr un yr ydym ni i roi cyfrif iddo. Mae Duw wedi datguddio ei hun i ni.
Mae wedi datguddio ei hun yn y greadigedd, a mae hynny yn ddigon, okay? Mae pawb yn ddi-esgus, mae yna ddigon i weld am Dduw yn y byd o'n cwmpas ni. A mae Duw wedi datguddio ei hun hefyd, ni wedi sôn yn barod am y cydwybod yn dod, mae'n siarad â ni trwy ein cydwybod. A mae Duw hefyd wedi siarad trwy ei air, ymherson ac ymherson yr arglwydd Iesu Grist. A be mae'r gair yma eisiau ni weld yw bod angen ymateb cyn bod e'n rhy hwyr. Ac os ni'n parhau i wrthod, mae yna ddydd pan fydd hi yn rhy hwyr. Ac wrth i ni wrthod yr arglwydd a parhau i wrthod, ni fel petai'n pentyrru condemniad arno ni ein hunan. Peidiwch twyllo'ch hun. Chi ddim yn gallu cuddio rag Duw. Yna'r pwynt sydd o'n i fan hyn, ynddo fe? Weithiau ni'n gallu perswadio'n hun, ynddo ni, bod ni'n gallu cuddio ein pechod ni. Yn aml iawn ni yn llwyddo i guddio fe rag eraill. Ni hyd yn oed weithiau yn gallu twyllo'n hun, ynddo ni. Ni'n gallu meddwl, wel, sa'i mor wael â hynny, mae pobl eraill sydd yn waith na fi. Peidiwch meddwl bod chi'n gallu cuddio rag yr arglwydd. Mae bach fel, o'n i'n meddwl am... chi roed i chwarae cuddio gyda plentyn. Plentyn bach, maen nhw eisiau chwarae cuddio. Oce, na fe, mae gyfru Caerdydd guddio. Maen nhw'n mynd i ryw stafell arall, chi'n mynd i edrych amdano nhw. A chi'n mynd mewn falle'r stafell wely, ac yna ar y gwely, beth sydd â chi, mae'n dwfau gyda lwmp enfawr o dano fe. A rhywun yn siglo yn giglo iddyn nhw ei hun. Neu chi'n mynd i ryw stafell arall, ac mae llenni di cau, a mae'n rhyw lwmp yn stico mas, a parodrad yn dod mas o waelod y llenni, ac eto jyst rhyw sŵn bach chwerthin. Anyway, mae'n hwyl yn dydi, mae'n ddoniol gyda plentyn. Mae rhywbeth mor pathetic amdano fe. Mae'r Beibl yn dweud bod yr un peth yn wir ger bron Dduw. Mae'r syniad bod ni'n gallu cuddio ragddo fe yn pathetic. Mae'r gair yn ein chwilio ni, ac os mae'n ymateb ni yw, wel, fi ddim eisiau gwynebu hynny. Na, fi eisiau cuddio, fi eisiau gwadu, fi eisiau gwrthod a parhau i wrthod. Mae'r Beibl yn dweud, un dydd, wneith ddod yn amlwg mor pathetic yw hynny. Mae'r Beibl yn disgrifio'r diwrnod ola yna, diwrnod o far yna, ac yr ffordd mae'n disgrifio fe yw bydd pobl yn galw allan ar y mynyddoedd i gwmpo arnyn nhw yw cuddio nhw, ond bydd dim modd. Bydd dim modd cuddio. Bydd dim byd yn gallu dianc rhag llygaid yr un yr ydym ni roi cyfrif iddo fe. A felly'n unig obaith ni yw fod yr arglwydd wedi rhoi rhywle i ni guddio heddiw. Yn y dydd olaf yna, yr unig gobaith fydd gennym ni yw bod ni wedi ymddiried ein hunan i'r arglwydd Iesu Grist. Mae'n arwydd o cael yn dydi wrth i Iesu farw ar y groes. Mae'n hongian yn dydi, a mae'n hongian yng ngolwg y byd. A mae wedi cael ei ddinoethi yn dod. A mae freichio fe'n lled agored, a mewn ffordd dim byd yn cuddio. Ac yn fwy na hynny, mae'n hongian yn dydi yn presenoldeb Duw, a beth sy'n digwydd iddo fe fyna, mae'n cymryd arno fe ei hun, ein cosb ni. Mae'r un di-bechod, yr un oedd heb unrhyw beth i guddio, achos oedd e'n ddi-bechod, mae e'n cymryd arno fe ei hun, mae'n dinoethi ei hun, mae e'n gwneud ei hun yn agored. Ac yn cymryd ein cosb ni arno fe ei hun. A pam fod e'n gwneud hynny? Wel, mwyn rhoi gorffwys i ni. Ond efe, mae Iesu wedi dod mwyn diodde
Fel bod ni ddim yn gorfod treulio tragwyddoldeb wedi'n gwahanu oddi wrth Dduw. Fel bod ni ar y dydd olaf yna ddim yn gorfod cywilyddio a ffoi o'i wyneb ond fel bod ni'n gallu dod yn hyderus. A gweud, ie, ond paid edrych arno fi, edrych arno fi. Maen nhw'n eiriau difrifol. Yn y diwrnod hwnnw, y diwrnod pan bydd pob un yn gorfod rhoi cyfrif, fydd e'n rhy hwyr. Ond eto, fel welwn ni tro diwetha, mae dal yn heddiw. A felly, os ych chi'n clywed ei laisau heddiw, os yw'r gair yma wedi dod yn fyw i chi rywsut heno, os yw e wedi eich trywanu chi a'ch brifo chi ychydig heno, wel, dewch ato fe nawr. Peidiwch oedi, peidiwch gadael e. Peidiwch meddwl, na i just cario ymlaen i guddio, na. Na, dewch ato fe nawr. I gael y gorffwys yna. Heddiw ac am byth. Diolch iddo. Amen. Amen. Nawr ni weddio. O arglwydd i ni yn diolch i ti am dy air di. Ac arglwydd yn gofyn i yn dy ras a wneud i ddefnyddio'r gair yma eto heno nawr. Yn y munudau nesaf ac wrth i ni fynd o yma, arglwydd, paid a'n gadael ni. Arglwydd, paid a roi gorffwys i ni nes bod ni yn gorffwys yn o ti. Ac yn yr arglwydd Iesu Grist. Arglwydd, i ni'n diolch amdano fe a bod e wedi mynd i'r groes yn ein lle ni. Ac wedi dioddau fel bod ni'n gallu cael gorffwys a bywyd a maddeiant. O arglwydd, derbyn ein mawn ni a'n diolch am bod ni'n dod yn ei enw. Amen. Amen. Ond o'n i ganu wrth i ni orffen. Rhif 6, 9, 5. Emyn eto difrifol a sobr, ond pwysig. Dduw mawr, pa beth a welaf draw. Diwedd a braw yr holl fyd, mi wela'r barnwr y nesau ar glair cymyle tanllyd. Yr itgor mawr yn seinio sydd ar beddau yn rhoddi ei meirw yn rhydd. I wai neu ddydd o wynfyd. Dydd gras yw yn awr, dydd yw i ni ffoi rhag llyd i ddyfod. Mae eto le trwy'r Iesu hael i ni a Duw gael cymod. Awn ato fe, cawn eto fyw, boed iddo glod dydd cymod yw. O brysion yw gyfarfod. Ac ymlaen, o'n i sefyll i ganu.
nawr bydded i ras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas o'r ysbryd glân, aros gyda ni oll o'r awr hon ac hyd byth. Amen.